إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kouma nou ti dir ladernie fwa, ser frer, ser, enn ti rapel lor enn de bann evennman ki pe vinn avek nou. Kan nou pe dir evennman, eksepte se bann aksion ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam limem linn fer a lapros di mwa de Ramadan, li rapel so bann konpagnon de sa mwa la. Me pou azordi, nou, nou rapel, alhamdulillah, kan nou get komie frer, dan ninport ki fason, pe fer zefor pou nou resi rekonekte nou avek bann bienfe ki ena dan sa mwa la, afin ki nou pa pran li kom enn mwa ki nou pou resanti zis lafin, laswaf. Me pou nou, dan sa kelke minit ki avek nou la, nou get li dan enn lot fason. Dan ki fason nou koumans li depi le debi de la kreasion? Kan nou pe dir le debi de la kreasion, pran li depi Adam alayhi salam. Pou enn moman, ser frer, ser, koupe avek tou. Reflesi lor sa etap, sa moman ki, dan nou krwayans, nou kone, wi, linn pran plas sa. Se kan Allah subhanahu wa ta'ala, li kre Adam alayhi salam. Met Adam devan ou. Li kre so per, so madam. Apre lakreasion de de, li ordonn bann anz pou fer sijda. Zot fer, eksepte Iblis, li refize, li gagn malediksion. De la, Allah subhanahu wa ta'ala dir avek Adam alayhi salam, "Uskun anta wa zawjukal jannah." O Adam, twa avek to madam, res dan Jannah. Kan pe dir nou Jannah, sakenn parmi nou esey pans de kiksoz. Enn, kantite ki par lord Allah, Allah inn donn nou kom konesans, ki kiksoz ki ou kapav konpare ki ena lor later avek Jannah? Esey fer so konparezon. Deziem, ki kiksoz ki ou panse, apre avwar ki ou'nn fer sa konparezon la, pou ena plis valer devan ou aster? Koz avek oumem. Lor konparezon la, nou gete. Jannah, se enn plas paradi ki li vinn an giz de rekonpans pou bann ki res dan lobeisans. Li finn gagn le nom Darussalam. An dot mo, Enn plas de pe ki pena nanye negatif ladan. Ale, eliminn tou negatif aster. Pa pou ena malad, pa pou ena fatig, pa pou ena somey, pa pou ena vieyes, pa pou ena twalet, pa pou ena rankinn, pa pou ena zalouzi. Eliminn tou. Res zis enn personn avek lapirte. Vedir zis bon. Dan sa plas la, ou esey get bann kiksoz ki ena lor later, answit lao. Ki ena manze, bwar, lao ena, wi, non. Me ki model? Ena larivier, lao ena, wi, non. Me ki model? Mazinn ninport ki kiksoz ki ou anvi. Koz avek oumem. Get ki bann kiksoz ki ou'nn aprann ki ena dan Jannah aster. Esey get avek ou lizie de iman, de krwayans, vizionn enn kout enn Jannah kouma ete. Ou pran so pie, so pie. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou, so tronk bizin enn seval rapid, li pran 100 an zis pou fer so letour, 100 an. Sa enn pie, sa enn pie. Enn montir rapid, li pran 100 an zis pou fer sa letour la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, enn dimoun li dir Subhanallah, enn pie pou li pouse dan Jannah. Enn sel, enn sel. Pa 100 nou pe dir la, enn sel. Li dir Alhamdulillah, enn pie pouse. Ou dire ou anvi vizionn Jannah kouma ete, rod bann hadith ki dir ou kan ou fer sa lor later, ou gagn sa dan Jannah. Par exanp, sak tasbih ki ou fer, enn pie pouse. 12 rakat ki ou fer, apart bann obligatwar, ou gagn lakaz dan Jannah. Ou dire aranz ou lakaz dan ou fason aster ou. Met ou lakaz, met so bann pie, met so trezor, pa dir la hawla wa la quwwata illa. Viv li. Donk, de la, ou'nn konpran ki ou'nn fini tir tou negativite ki ena, ou res zis avek pozitif. Pozitif, sa kantite ki mo pe koumans trouve ete la, la, nou konklir letou par nou dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, plas ki enn fwet pran dan Jannah, enn fwet. Ki longer fwet ou panse kapav existe? 100 met? Tourn li. Plas ki li pran dan Jannah, sa mem meyer ki sa dunya la ek tou sa ki li kontenir. Be kan ou'nn tourn li la, la, li rant dan sa pie 100 an la, so tronk, wi, non. Vedir enn sel pie dan Jannah, li ramas sa dunya la avek tou sa ki li kontenir, wi, non. La nou vinn avek deziem refleksion la, se kwa? Se ki ou panse pli inportan, pli valere pou ou? Koz avek oumem aster. Ki ou panse ou pou donn plis valer la? Koz avek nou, konvink noumem. Sel diferans ki ena, isi mo trouv sa avek mo lizie, lot la mo trouv sa avek mo krwayans. E mazine touletan, kiksoz ki nou lizie trouve pa neseser li dan sa fason la, exsepte ki sa ki nou krwayans trouve ki pli for. Zwa non, sa la ki ou pe dir la. Sa ki, wi. Ser frer, ser, pran li bien. Ki ler azan Magrib inn done zordi? 6h18. Ki ou dir, kouse de soley? Soley la kot ale? Ou dir, non, ofet, atann mo explik ou. Kone, li pa ale li. Me later la, ou koumans rakont mwa. Ok. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, Kan soley kouse, li al kot Allah, li fer sijda. Li demann permision pou releve landime. Nou aret la mem. Ou telefonn ou fami dan Sidafrik la, ki li dir ou, koz enn tipe vit. Bon, li koz angle. Koz enn tipe vit. Azan Magrib pre pou done la. Vre manti? Lor lakel ou amenn krwayans? Lor saki ou lizie trouve oubien saki leprofet inn dir ou? An soley kot twa. Oubien non, lefe ki li inn ale kot mwa, kot li ete pa interes mwa, mo kone li inn al fer sijda kot Allah. Lakel ki ou amenn iman aster? Eski lespri resi konpran la? Me selman leker la bizin soumet a sa, wi, non? Samem ki apel iman, samem ki apel krwayans, samem ki apel lafwa. Nou pa poz kestion, nou pa rod explikasion. Lefe ki Allah ek so profet inn dir nou, sami'na wa ata'na, nou tande e nou obeir. Nou pa rod explikasion plis lor la. Sa se enn lexanp. Konbien ena koumsa? Donk, diferans ki ena ant sa ki mo pe trouve lor dounia, lor later, ek sa ki pe atann mwa dan lodela, se ki isi la mo trouv li ek mo lizie, e lao la mo trouv li avek mo krwayans. Ok, nou kontigne. Adam alayhis salam inn rant andan aster. Nou ankor avek Adam la. Vedir tou sa kiksoz la li trouve, li temwagne pou li la, wi, non? Enn sel interdiksion, pa koste ek sa pie la. Shaytan fer waswasa avek li, li koste. Ok. De la, Allah subhanahu wa ta'ala rapel li. Malgre ki inn bizin, sazes Allah mem pou ariv tou sa la, hein? Kone, tou kiksoz ariv par la permision d'Allah. Li ti tro fasil, Allah pa met okenn interdiksion lor li. Non, parski pou bizin ena lakreasion insan ki vinn apre la. Li koste, li demann pardon. Apartir de la, li koumanse. Ki koumanse? Reget bien. Labaz, premie plas ki dimoun, imin, insan, Adam, inn reste, se kot sa? Premie plas ki li reste? Dan Jannah. Apartir de sa aksion la, li sorti dan, kot li vini? Li vinn lor later. Qulna ihbitu minha jami'a. Allah subhanahu wa ta'ala dir, ale zot tou desann. Tou la se kisannla? Adam alayhis salam, so madam ek Iblis. Li osi desann la. Li nepli kontign res lao aster. Akoz sa li dir jami'a, zot tou. Vinn lor later. Bazan lor sa ki Allah subhanahu wa ta'ala limem li dir nou. Ki li dir nou? Tilkumul jannah urithumuha. Sa Jannah ki zot finn gagn li par leritaz. Dan Soura Mu'minun, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan Soura 23, Ulaika humul warithun. Sa se bann zeritie. Zeritie de kwa? Alladhina yarithunal firdaus. Adam alayhis salam, labaz, so premie plas ki li'nn reste, se dan Jannah. Ariv enn erer, par la permision d'Allah, li vinn lor later. Le retour, Allah subhanahu wa ta'ala ki dir nou, kan li koz Jannah avek nou, li koz kom enn leritaz. Ki vedir sa? O twa zanfan Adam, si to resi konpran ki sa Jannah la, sete lakaz to dada sa. Par leritaz, nou bizin regagn ki ete, frer? Koze ou? Bizin regagn Jannah la, wi, non? Enn ti moman ou. Par leritaz, nou pa'nn gete azordi, nou ena enn bout later. Epi to res la, to frer res la, to kouzin res la, ki'nn arive sa? Kouma zot tou ansam la? Ofet, dada so terin sa. Li'nn donn so trwa garson. Be so trwa garson, aster, inn donn so bann zanfan, samem ki to trouv mo kouzin akote ar mwa. Kisannla so terin sa? Dada. Vedir li dan fitra, li dan natir bann dimoun. Kan ena enn plas pou dada, zot tou pou reini lamem, wi, non? Parski letan ou vinn avek li, ou dir li koumsa, "E, met enn pri lor la, mo pran sa." E fransman, mo dir twa, li ena enn valer santimantal sa. Kone ki vedir enn valer santimantal la? Vedir, pa pou kapav estime sa. Parski nou tou inn grandi dan lakaz la. Wi, nou rearanze, nou renove. Me tou lafami inn res la pou vann sa la. Bann kouzin pa pou dakor. Ou dir pe rod montre ou kan dada inn met enn kiksoz la. Pa pou kapav vande koumsa. Nou tou pou revinn mor lamem. Be, sa ki apel Jannah, paradi la, kan Allah koz avek nou an relasion de Adam alayhi salam, letan Adam alayhi salam vinn lor later, Allah subhanahu wa ta'ala ki pe dir nou la? Pe dir nou, ena enn later ki li'nn kite pou twa. Ena enn leritaz ki li'nn kite pou twa. Sa leritaz la, aster, kouma nou pou konn li? Enn minit. Li avoy bann noter de zenerasion an zenerasion pou fer nou kone nou ena enn terin. Kan nou koze lor term later, sou koreksion Saoud la, li pou konpran. Kan ena later, noter ki vini. Be kan nou koz Jannah, nou noter vinn kisannla lerla? Bann profet. Bann profet vini rapel nou, pa dezobeir Allah, parski to deza ena enn later la, ki to pe fer? Pa fatig twa pou travay, pou rod later, deza ena enn later pou twa lao. Ou kone sa plas ki li ti ete la, sa later la, kan ou get Allah subhanahu wa ta'ala, kan dekrir li dan Sourah Najm, ayat 14, 15, "Inda sidratil muntaha, indaha jannatul ma'wa." Inda sidratil muntaha, enn pie sa. Sa ki nou kapav dir pie mason, li bien ot sa, bien lwin, bien lwin, bien lwin. Avek nou kot nou ete la, la, li bien lwin avek nou sa. Kot sa pie la, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Indaha jannatul ma'wa." Pre kot sa pie la, la, ou trouv Jannat. Ou trouv Jannat. Pou nou kapav kadre nou kot nou ete la, le pli o se kisannla? Se Allah. Se kan inn ariv kot Sidratil Muntaha, Jibril alayhi salam dir, "O Muhammad, kontign ale. Mo pa'nn gagn permision pou al plis ki sa." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ale, parski li pe pli rapros avek Allah. Si kot Sidratil Muntaha, kontign ale pou rapros avek Allah. Kot Sidratil Muntaha mem ena Jannah. Vedir Jannah kot li pou ete alor? Be Adam alayhi salam kot ti ete? Get kot li ete la. Get ki oter li ete. Letan li pa lekoute, kot sa li revini? Li vinn lor later. Li vinn lor later. Li sot pli o, li vinn lor dounia. E kouma nou deza dir li, dounia, adna, vedir pli anba. Li sot pli o, li vinn pli anba. Me selman, dir nou koumsa, non, to pou kapav regagn sa plas pli o la. Kisa ki vinn dir nou sa? Bann noter ki ena nou dosie. Sa bann profet la vini dir nou. Aster bann noter la, kan zot vini, zot, bann profet la, zot bizin ena dosie la, zot selman. Letan ou koumans lir depi lao, tel kwin pou twa, tel kwin, so, mwa, entel, li ale mem la. Dezane, dezane, ena parmi bann profet ki nou kone, "Minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsushum alayk." Ena parmi zot nou fer twa kone, ena parmi zot nou pa'nn kone. Ena zis 25 ki'nn mansione. Vini, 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 vini. ziska ariv kot Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kan inn ariv kot Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala kit sa dernie dosie la avek li. Sa ki nou apel Quran. Sa ki nou apel Quran. Dan sa Quran la, tou bann liv ki'nn vinn avan, Allah subhanahu wa ta'ala kone li. Pou al ena bann sanzman pli devan ladan la. Allah kone li. Me selman Quran, li pran lagaranti ki li pou pre. Vedir sa enn dernie dosie la, pou reste ziska zour Qiyama, aster wi non. Pou reste la. Ok. Allah subhanahu wa ta'ala ki fer aster? Ser frer, ser, get bien ki Allah fer. Sa dernie dosie ki reste la la, pou fer nou kone ki to aryer granper, to pardada, inn kit enn later, inn kit terin, inn kit enn leritaz pou twa ki apel Jannah. Si to swiv dapre sa dosie la, to pou al parey. Sa dosie la, letan desann aster, li fer sa lanwit la vinn Laylatul Qadr. Sa dosie la, letan li desann, li fer sa mwa la vinn lemwa de roza, Ramadan. Li ris roza ar li. Kone roza lontan dan Lislam, ti zis 10 Muharram. Zis sa sel ti roza lontan. Obligatoir lor nou. Me avek laveni di Quran dan lemwa Ramadan, li ris roza, li fer sa mwa la vinn enn mwa ki nou bizin gard roza. Se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan ayat 185, dan soura 2, "Faman shahida minkumu shahr." Fa vedir donk. Donk, avan ki'nn dir alor, "Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran." Dan lemwa de Ramadan, dan lakel nou finn desann Quran. "Fihi hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan." Ladan ena gidans, ena bann prev kler pou ena diferans ant lebien ek lemal. Kan to'nn resi konpran ki Quran finn desann dan sa mwa la, "Faman shahida minkumu shahr." Donk, si to temwagn mwa la, gard roza alor. Roza vinn apre ladesant di Quran. Sa Quran la, se nou dernie dosie ki nou ena avek nou. Pou ki nou konn ki bann zeritie ki avan nou, nou kontign koumsa pou nou gagn Jannah. O donk, ser frer, ser, kan nou get lemwa Ramadan, li konekte avek kwa? Avek Quran. Kan nou get lemwa Ramadan avek Quran, li konekte avek roza. Li konekte la, li vinn enn sel la li. Pa pou kapav fer enn plis ki lot, oubien negliz enn konpletman, apre enn lot. Li vinn tous ansam. Pou ki zafer? Afin ki sa personn ki dir li ena iman, li kone kouma li pou fer pou li gagn leritaz ki so dada inn kit pou li. Sa lemwa Ramadan. Lemwa Ramadan, se sa mwa ki sa liv la inn desann. Sa liv la, se kwa? Se sa plas ki, kelke minit de sela, mo'nn fer momem konpran, li meyer ki sa lavi ki mo pe amene la la. Be sa plas la, pou mo gagn li, fodre mo nom rant dan dosie la, fodre mo vinn enn zeritie ladan. Pou to vinn enn zeritie ladan, li pa sifi to mo zanfan. Pou to enn zeritie ladan, to bizin mo zanfan ki'nn res dan lobeisans. Kone letan nou pe get li la, nou pe get li dan sa fason, ah, la ou pou al dir nou lir Quran. Non, non, enn ti moman, enn ti moman, enn ti moman. Aret get li koumsa. Get li dan lot kote aster. Ki lot kote? Lefe ki Adam alayhi salam inn sot lao, inn vinn net anba. Ser frer, ser, pran li bien. Ou mem premie dan ou klas. First, second, trwaziem, katriem, sinkiem, siziem. Gete, mo'nn ariv lor grad 6 la, grad 7, grad 8, grad 9, ou mem so dernie dan lekol. Ou down ou pa down la? Ou moral ba, wi, non? Ou moral ba. Tou sa lane la, ou mem lao, lao, lao. Enn kout ou net desann. Ou koumans res anba mem aster. Grad 12, grad 13, ou kontign res anba. Enn liv vini pou dir ou koumsa, pa perdi lespwar twa. Allah ankor kapav remont twa lao. Enn mwa vini pou dir twa, pa perdi lespwar twa. Allah kapav remont twa. Enn ibadat vini pou dir twa, pa perdi lespwar, pou kapav remont twa lao. Net fer sa selman. Kone zame inn ariv ou sa moman, sa ler, kot letan ou get kour de lavi kot inn ale, ou dir, mo'nn fini kot mo ete la la. Pena gou, pena gou. Parski to pa'nn konpran lor. Kouma to kapav dezespere kan Allah pe ankor donn twa lokazion pou temwagn enn mwa Ramadan? Kouma to kapav dezespere? Kouma to kapav dezespere ki Koran ankor la? To ankor kapav met to nom ladan pou to gagn sa leritaz la? Kouma to kapav dezespere ki to ankor kapav gard roza? Kouma to kapav dezespere? Ou'nn get Shaitan kot sa zwe ar nou la? Li fer nou vinn sa kalite dimoun ki fer nou krwar ki tou sa pese ki to'nn fer la la, to pans to pou kapav remont sa oter la la? Twa to pou gagn Jannah? Li zwe avek nou lor la, frer. Li zwe avek nou lor la, enn, pou fer nou mazinn nou bann pese ki nou'nn deza fer. Deziem, pou fer nou, parfwa, kapav lemo enn tigit for, nou santi nou fier bann pese ki nou'nn fer dan lepase. Kone parmi bann kondision tawba, se ki nou demann Allah pardon avek dan nou leker ena le regre ki mo'nn fer sa pese la. Me selman mwa, kan mo koz avek ou, letan mo dir ou koumsa, ki mwa dan mo zenes, dan dimans, al dimann Mohan Bagan, bann la ki konn mwa. Kit mwa dan zenes, mwa to laz, to laz, to laz, dan samdi, to kone ki apel Rex, to kone ki apel Opera, be ki ou pe fer bay? Ou pa'nn fini al fer Hajj, ou dimann pardon? Letan bay la desann sot fer Hajj, apre kelke mwa, li fier li ti al Opera. Ankor li explik ou la, ase ena lakaz dimoun, lontan la. Ankor lamwatie, pedal bisiklet al kit fim anba. Me ki to bizin rakont sa la? On dire li pe rod montre explwa pou, to trouv ena explwa dan dezobeir Allah? To trouv ena explwa dan dezobeir Allah? Se pou sa ki li retourn lor labaz, eski vreman mo oule fer dibien? Ya baghi al-khair, aqbil. O twa ki fight, ki lager pou fer bonn aksion, be akeyir li. Akeyir sa mwa la. Parski sa mwa la pou donn twa lokazion pou sot lor dounia, pou vinn kot to dada ti ete, pou to gagn sa Jannatul Firdaus la. Sa mwa la ki pe vinn avek twa la. Konbien pese to kapav finn fer? Konbien erer to'nn fer? Sa mwa la, Allah pou kapav pou pardonn twa. Me si nou pe get mwa la, ser frer, ser, on dire enn fason ki, oh, Ramadan vini la. Wi, vedir ena 12 er-d-tan pou fer inpe so selman la, hein? Bon. Ser frer, ser, nou kontign get Ramadan koumsa. Ofet, Allah subhanahu wa ta'ala pe donn nou lokazion pou nou upgrade noumem. Dan tou kiksoz nou rod upgrade. Me selman ki fer? E get Allah subhanahu wa ta'ala kouma dir nou sa, frer. Dan Soura Mu'minun, kan li pe koz lor Jannah, li dir, "Alladhina yarithunal firdaus." Subhanallah. Li pa dir, "Alladhina yarithunal jannah." Li dir, se bann ki pou gagn kom leritaz Al-Firdaus. Al-Firdaus, se kwa? Jannah ena 100 daraja, apartir 51 a monte, apel sa Al-Firdaus, bann pli ot ki ena sa. Allah subhanahu wa ta'ala, get kouma li upgrade nou enn sel kout. Li pa dir nou sa bann ki pou gagn Jannah, non, sa bann ki pou gagn Al-Firdaus. Isi lor dunya, swa ou bizin pey anplis, swa ou bizin sakrifie ou pwin, swa ou bizin konn bat lakol, upgrade mwa, fatige. Mo gagn plas la, on dirait, de biznes. Konbien pwin ou pou done? Ah, isi gard mo pwin alor. Enn tiket, so pwin, so pri miltipliye par de, zis pou ki ete? Pou ki, va dir, mo kapav met mo lipie drwat. Oubien mo gagn ti bout alonze. Mo pey li de fwa. Kan li pou desann, ziska avan li rant dan so janaza, li pou kontign koze, mo ti upgrade. Me dan janaza, pena upgrade sa. Si upgrade twa, to tonbe, pou bizin gard twa anba. Dan janaza, to pa pou kapav upgrade mwa, to pou tonbe. Donk, kan nou get li, Allah subhanahu wa ta'ala pe redonn. Aster, dernie kiksoz ki nou pran, Allah subhanahu wa ta'ala amenn li dan le de fason. Dan ki de fason? Se pou sa, mem enn personn, kouma li ete, nou dir bien kouma li ete, kan lemwa Ramadan vini, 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 li ankor vivan, Allah subhanahu wa ta'ala donn li enn sek blan. Ale, al met to sif to imam alor. Kone kan nou konn valer kas, ya nou pou konpran ki de sa sek la. Ou fini signe lor la, ou donn bay la, ou dir ale, ale met to sif. Li pa dormi aswar la. Li pa dormi aswar la. Pourtan, li'nn fail dan matematik. Me selman, parski pa zis sif la ki konserne la, pou bizin ekrir sa an angle laba la. Li bizin kone kan met thousand, pa met S ladan, mem to'nn met plis ki enn. Parski atansion, to met 2000, to koumans met S, 300, to met S. To sek ena retourne. Parski se bann sif ki va pran S, kan to fer figures, vinn into words. Li pa pou al dormi la. E aster pa pou kapav al voy sa kot enn kikenn, li pou kone ki sek mo'nn gagne. Sa enn lot issue lor li la. Ser frer, ser, kan Ramadan koste, ou tann lasirenn, demin ou ankor vivan, kone ou gagn sa sek la dan ou lame alor. Kone ou gagn sa sek la dan ou lame. Met ou sif aster. Kantite pese ou'nn fer, Allah pou pardonn ou de sa mwa la, li pou pardonn ou, li. Vinn sinser anver li. O zanfan Adam, to vinn avek mwa, kantite pese ki ena ant later, lesiel, to pa'nn met asosie avek mwa, mo ranpli sa ek pardon, mo donn twa. Ou kapav fer pese, ou ranpli later, lesiel ou. O zanfan Adam, to vinn avek sa kantite pese la, mo retourn twa avek sa kantite pardon la, mwa. Aster, letan mo'nn pardonn twa, pou ratrap letan perdi, mo donn twa enn lanwit ladan ki vo plis ki 1000 mwa, vedir 83 an. Dan so upgrade, li gagn pou dimann manze ankor. Li gagn enn lanwit ladan ki vinn 83 an. Ase bon la. Inn pey mo det. Sa dimoun ki mo ti dwa li la, letan mo donn li so kas, Korek, to pa dwa mwa la. Enn ti moman. Li donn mwa plis de sa ki mo ti dwa li aster. Se tou? Non, frer. Enn sek blan la, se kwa la? Li pardonn tou sa dega ki nou'nn fer la. Konbien lane ou vini ou? Met ou sif ou, li pardone li. Deziem, atansion ki ou dire, dan to sinserite, to pa pou res li gagn tou sa bonn aksion la, li donn ou enn lanwit ladan. 83, 84 mwa, 83 an, enn sel kout. 1000 mwa. Enn sel kout lor to kont. 1000 mwa. La cerise du gâteau, se kwa aster? Se dan Soura 25, Soura Furqan. Kan Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, e selwi ki demann Allah pardon, li repantir, فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. Sa trwaziem la, sa seriz la. Sa 40 ane ki to'nn vini aster avek tou sa pese la, sa 50, 60 an ki to vini la, li sanz tou, li fer vinn bonn aksion aster. Li sanz tou, li fer bonn aksion. Ou'nn konpran sek la kouma blan la? Aster ou, ou gete ar ki sif ou pou ranpli li. Parski samem ki pou al lor ou kont aster. Pena enn ki pli bet ki li met zis enn sel roupi lor la pou li al kit labank. Pa'nn trouve sa. Vedir so 1 roupi la, se kwa? Vedir li'nn gard roza, li'nn fer iftar, li'nn fer sehri, vedir, se korek la. Li'nn donn twa enn sek blan, to met enn sel roupi lor la, to malin. Me si li pa'nn met enn bar apre 1 roupi la, li ankor kapav met 0, 0, 0, 0 apre sa, wi, non? Koumans met zero la, frer. Koumans met zero la. Koumans depi aster la kom mo de la fin, fini planifie komie zero mo pou mete lor mo sek alor. Parski mazinn pou al lor mo kont sa. Sak zero, se sak ibadat ki ou pe pans, ou pe plan, ou pe fer lintansion, sa Ramadan, inshallah, mo pou fer li. Mo pou ena enn zero lor sadaka, toulezour, tou lanwit, mo pou donn sadaka. Mo ena enn zero lor Koran, pa pou les enn zour pase dan Ramadan exsepte ki mo lir Koran. Mo pou ena enn zero lor dua, toulezour mo pou res demann Allah dua. Mo pou ena enn zero lor iftar, kout ke kout, mo fer enn mwayin ki mo resi donn enn dimoun iftar. Sak bonn aksion, mo met enn zero ler la, frer. Kan mo'nn konn valer sek la, konn valer ki Allah pe donn nou, ki pou al prezant devan, pou al prezant lor nou kont. Sa sek la, ser frer, kouma nou dir, kouma ou gagn nouvel Ramadan pe vini, kone ou gagn sa sek la. Ena pou desir li. Ena pou desir li. Kone kouma nou dir, pa gete, pa, non, be so lavi mem pa ti bon sa, to krwar enn zour li pou gard roza. Pa pans dimoun koumsa. Pa pans dimoun koumsa. Donn li zis so sans. Allah inn gard li vivan, Ramadan pe rantre, ou trouv li pa merite? Kan li dezobeir Allah, kan li viv dan pese, kisa ki li dezobeir premie? Allah. Me Allah inn gard li vivan ziska Ramadan, kifer to pa dakor, twa? Kone letan, on dire Ramadan rantre, letan enn de frer, on dire ki viv dan bann dezobeisans, pou prekosion, ki ti sanble vinn namaz. Kifer to ena persepsion la? Li pena so sans li si pou fer enn U-turn, pou retourn dan so lavi avan. Sa dimoun la, li si pa enn zeritie la? Me li si enn zeritie. Les li tras so fason li. Donn li so sans. Kifer to bizin ena sa panse la lor li? Donk, se pou sa ki nou dir, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tou, nou sans parey. Si ou desir ou sek, ou kone ki ou vinn lor ou kont. Si ou gard sek la koumsa, aye, mo gagn sek blan, mo gagn sek blan. Kouma dir bann dimoun ki gagn kado la. To kado kote? Aye, sitan mo'nn kontan, mo'nn gard li dan lazantie. Kan to pou servi? Non, non, mo pa pou servi. Me to pa'nn konpran valer la, alor. Ki itilite to aste enn plim Mont Blanc pou to gard li blan dan lazantie? Allahi wa barakatuh.